los más chingones. Tengo una nueva grabación del sueño y es como profunda. Ya verán qué buen rollo les da, güey. ¿Qué creó Dios al hombre? Según el Génesis, usó la tierra para crearnos a su imagen y semejanza y nos hizo libres. No subestimen ese don. El libre albedrío nos da libertad para discrepar de él. Habrá clérigos corruptos que les digan que fuimos creados para servir a Dios, pero si quería que fuéramos sus siervos, ¿por qué nos otorgó el poder de desobedecerlo? Se equivocan. Dios nos creó a su imagen y semejanza y nos dio la libertad de elegir nuestro camino, porque lo que en realidad quería era un compañero. Es algo que deben saber todos los miembros de Santa Blanca, porque todos aquellos que sepan que Dios nos creó para estar a su lado tendrán el poder divino de su parte. Reinarán sobre todos los que se arrodillen. ¿Listos? Disparen. De acuerdo. Para acompañarlo en una aventura. Puedo disparar. Allá voy. Enemigo abatido. Conmigo en Santa Blanca. Escuchando disparos. Todos pónganse trucha. Nos están buscando. Cuidado. ¿Qué chingados esperas? A partir de la madre con todo. Vamos a enseñarles quién manda. ¡Disparen! Aquí vienen. ¿Qué plan tenemos, líder? Les pedí un reconocimiento a los rebeldes. Te mandaré la ubicación de los enemigos. Despejado, ¿cómo van los demás? Porque
Dron en vuelo. Hay otro objetivo. Veo un tercer objetivo. Los rebeldes harán un reconocimiento de la zona. Diez vistos. Un francotirador. Veo a un objetivo que lleva subfusiles. Acabo de ver a uno con subfusiles. Tenemos un arma fija. Ya van 15. Y muchos estuvieron a mi lado cuando luché por la legalización y el reconocimiento de nuestra sagrada planta de coca. Las Naciones Unidas la prohibieron. Los estadounidenses llevan décadas quemándola. Estoy viendo un arma fija. Es el cártel de Santa Blanca. Muchos de ustedes trabajan para ellos y muchos de nuestros vecinos. Veo a un objetivo que lleva subfusiles. Agáchate antes de que te vea. ¿Y eso? ¿Quién anda ahí? ¿Todo bien? Por favor. Ah, cabrón. Ya, mijos. ¿Aquí hay algo? No es nada. He pedido una distracción rebelde. Recibido. Un equipo de asalto va a esa posición. Ya llegamos al lugar. Hola. No hay enemigos a la vista. Recibido. He enviado un equipo de asalto a tu ubicación. Abriendo fuego. Tenemos un problema. Querían soltarnos el cártel y el cálido. Cambien de posición. Entendido. Entendido. Están por llegar los refuerzos. Eliminen a esa gente de inmediato. Objetivos confirmados. Listos para atacar. ¡Salgan de ahí! Cuidado, Santa Blanca está aquí. Puta madre. A cubierto. Avisamos que los refuerzos ya vienen en camino.
Únanse a ellas y destruyan al enemigo. Entonces viertes más amoníaco. Mira, que es como la leche. Cuando saquemos la gasolina, tendrá el mismo color. Muy linda. Es bastante fácil. Sí. Cuando era joven, a los 12 o 13 años, tenía un amigo cuyo ¡Granada, padre, muévanse, que era muévanse! marido, ¡Vamos! me enseñó a La unidad fabricar está patrones disparando de el cártel. Pero no era como esta. Nuestras tropas veces- han chocado con fuerzas enemigas sin identificar. Reagrupación. Entendido. Recibido. Granada. Tienen refuerzos del cártel. ¡Mierda! ¡Era un civil! Un helicóptero, abajo. Helicóptero, al suelo. Al suelo, un helicóptero. Al carajo el helicóptero. Le pedí fuego de mortero. ¿Por qué carajos mates a un civil? Esa no es nuestra misión, imbécil. Helicóptero, cúbranse. Comiencen el ataque. Ese Apache está a punto de atacar. Abajo. Granada. Mierda, soldados del cártel. ¡Salgan de ahí! Al suelo, helicóptero. El puto Apache te va a freír. Agáchate. Helicóptero derribado. Enemigo eliminado. Un helicóptero, abajo. Granada, cúbranse. Granada. Ahí les va. Va a explotar. Granada. Abierto. El puto Apache va a disparar. Agáchense. Un helicóptero, abajo. Hombre herido. Ahí estamos. Miembro del equipo abatido.
Helicóptero, cúbranse. Al suelo, helicóptero. Voy para allá, aguanta un poco. Gracias. Nos reagrupamos. De acuerdo. Ese Apache está a punto de atacar. Abajo. Helicóptero, al suelo. Reagrupación. Recibido, vamos. Helicóptero, cúbranse. Un helicóptero, que no los vea. El reporte indica que no Al hay... suelo, helicóptero. Todas las unidades pueden retirarse. Granada, cúbranse. El Apache nos está apuntando. ¡Cúbranse!